Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no zoo siab rov qab los ntsib nej dua. Kuv yuav muab ib txoj kev sib hlub coj los piav rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog. Txoj kev sib hlub ntawm no muaj lub npe hu hais tias tau txhij tau txhua es nws tshuav ib qho tsis tau ua. Kuj yog muab tuaj ntawm ib tug kwv, nws muab hais tuaj rau kuv, nws tias chim chim lub siab thiab kuv khuv xim kawg li os tij laug, es tseem nco nco kuv tus qub hluas nkauj ntawd kawg. Wb txoj kev sib hlub mas niam loj tshaj txhua tsav txhua yam, tiam sis txog thaum kawg nws kuj tso kuv tseg lawm thiab. Nws kuj muab hais tias txoj kev sib hlub ntawm nkawd mas nkawd niam hlub txhij hlub txhua, niam sib hloov qaub ncaug, niam sib hloov tawv ncauj npuav, niam sib hloov nplaig koj tuaj sab saud kuv tuaj sab hauv, muab ib lub qhob noom los npuav, kuv npuav rau koj noj ib pliag, koj npuav rau kuv noj ib pliag. Ib lub txiv tsawb los koj ntxo ib khawv rau kuv noj, kuv ntxo ib khawv rau koj noj. Es txoj kev sib hlub ntawm nws tu tu nws lub siab kawg nkaus. Niaj hnub no nws tseem mob mob lub siab, tsis xav ua neej li. Yog li ntawd nws thiaj muab hais tuaj rau kuv, kom kuv muab hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog. Yog thaum ib tsoom phooj ywg tau mloog lawm, yog hais tias nej tau muaj txoj kev sib hlub, ces thov nej sib hlub mus kom kawg kawg, es thiaj tsis ua rau mob mob lub siab ib yam li nws. Yog li ntawd peb sib cog los mloog nws txoj dab neeg, thaum pib seb yuav zoo li cas, thaum xaus seb nws yuav xaus li cas. Nyob rau lub sij hawm dhau los, thaum kuv tseem kawm ntawv nyob rau maus 7, kuv txoj kev kawm ntawv los kuv kuj tsis swb leej twg thiab. Kuv kuj yog ib tug neeg uas kawm ntawv tau zoo kawg nkaus li. Nyob rau yav tag los, rau hoob 5 mus rau hoob mos 4, kuv kuj tau ua ib tug tub kawm keej los yog ib tug neeg hias keej thiab. Yog li ntawd nyob rau xyoo kawg uas mos 7 no, kuv xav hais tias kuv yuav rau siab tshaj plaws kom kuv rov qab tau yog ib tug neeg hias keej thiab. Yog li ntawd xyoo ntawd kuv kuj rau rau siab kawm ntawv kawg. Kuv kuj yog ib tug neeg hias uas keej keej qhab ni xaj kawg nkaus. Hais txog lej xwb ces kuv yeej kev tsis swb leej twg li. Yog li ntawd, muaj ib hmo kuv saib saib ntawv, txawm muaj ib tug phooj ywg tuaj yaum kuv hais tias, Phooj ywg, cas koj rau siab kawm ntawv ua luaj li na? Tsis mus ua si es mus pham phuaj koj lub xob moom me ntsis thiab, es tsis txhob saib ntawv heev ib tsam ua rau yus mob mob hlwb. Es hmo no nrog kuv wb mus ua si, mus tham hluas nkauj ua si os. Hnov hais tias xyoo no es cov hluas nkauj tuaj puag nraum ib lub zos tuaj, lawv tuaj kawm ntawv coob coob, lawv tuaj nyob nram qab zog nrad es wb mus tham os. Yog li ntawd kuv kuj xav hais tias, ab, txhua hmo kuv twb saib ntawv txhua txhua hmo li, yog li ntawd hmo no lam nrog tus phooj ywg no mus ua si. Yog li ntawd hmo no kuv thiaj txiav txim siab nrog tus phooj ywg ntawd mus ua si. Hmo ntawd wb mus txog nrad ces nws kuj hais tias, Hluas nkauj nyob hauv lub tsev no na phooj ywg, muaj ob tug diam os, es kuv sim mus hu seb nws puas kam tawm tuaj nrog wb tham lus yom. No ces nws txawm mus, ces nws txawm mus hu hais tias, Paj, Paj, tawm tuaj nraum no es nrog koj tham lus ib pliag os. Tus ntawd, tus hluas nkauj ntawd lub npe hu hais tias Paj. Yog li ntawd, tus phooj ywg mus hu ces txawm tawm tuaj. Ces txawm hais tias, Au, muaj dab tsi os tub? No ces kuv tus phooj ywg tub ntawd txawm teb nws hais tias, Au, hmo no es twb yog hais tias kuv coj ib tug npawg thiab wb tuaj nrog nej hais lus es nej puas kam nrog wb nyob na? Ces tus hluas nkauj txawm hais tias, Au tub, ntshe hmo no kuv tsis khoom os, vim hais tias xib hwb lawv kuj muab viaj npab ntau ntau es tseem yuav kev viaj npab. Yog li ntawd tub thiaj tias, Viaj npab es yog dab tsi na? Es vib xam dab tsi os? Tus hluas nkauj thiaj teb tias, Yog vib xam qhab nij xaj os. Tub thiaj tias, Os, yog qhab nij xaj xwb ces mam tso rau kuv tus phooj ywg no ke xwb mas. Ces tus hluas nkauj thiaj tias, Os, neb ke laib thiab los? Yog tias neb txawj ke ces neb kuj txawm pab wb ke. No ces tus hluas nkauj thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces peb mus nyob tom kuv tus niam tais nkawd tsev mov. Li ntawd tus hluas nkauj thiaj mus haum tsev loj thiab mus hnav khaub ncaws thiab mus nqa nws cov viaj npab tawm tuaj, peb thiaj li mus zaum nyob rau tom lawv lub tsev mov. Peb mus zaum rau nram sab qab ntug cub, ces tub txawm cia kuv zaum puab tus hluas nkauj ntawd. Ces Paj txawm hais tias, Es neb txawj ke lej ces neb pab ke rau kuv, kuv tsis paub ke es neb ho pab ke seb neb ke puas laib no. Ces hmo ntawd kuv kuj muab tus hluas nkauj ntawd cov lej uas yog xum phom thiab ab xum phom, cov lej ntawd ke tag nrho rau tus hluas nkauj ntawd lawm. Ces nyob rau tag kis tus hluas nkauj ntawd mus kawm ntawv, tus hluas nkauj ntawd kuj hais tias cov lej uas kuv ke ntawd thwm tag nrho txhua txhua qhaub, nws tau qhab nias zoo kawg nkaus li, nws tau 10 nkaus, xib hwb qhuas nws kawg nkaus li. Cas txij ntua li hnub ntawd los ces tus hluas nkauj ntawd cia li txawm nyiam nyiam kuv kawg nkaus li lawm. Nws nug thiab hu xov tooj rau kuv hais tias, kuv lub npe mas, thaum ntawd mas kuv lub npe hu ua Leej no na. Ces nws tias, Leej, cas koj tsis tuaj nrog kuv tham lus lawm na? No ces tus hluas nkauj Paj ntawd kuj tau hu xov tooj thiab xes hau ua es tuaj rau kuv ob peb lwm. Kuv thiaj teb nws hais tias, Twb yog hais tias muaj viaj npab ntau ntau thiab kuv tseem saib ntawv es kuv tsis tau tuaj xwb. No ces nws kuj hu xov tooj rau kuv, xyov yog cas kuv cheem tsis tau kuv lub siab, kuv twb hais tias kuv ib txwm tsis tham hluas nkauj no, tiam sis kuv tsis paub xyov yog vim dab tsi tus hluas nkauj no lub ntsej muag luag ntxhi, muaj ib tug niam ntxhais kaus thiab niam deev tag nrho kuv lub siab ces ua rau kuv lub siab qaug laim xwb. Yog li ntawd muaj ib hmo kuv txawm xav hais tias kuv tsis saib ntawv lawm, cia kuv mus ntsib hluas nkauj xwb zoo dua. Txawm yus saib saib ntawv, yus keej keej ntawv los yog hais tias yus tsis muaj tus neeg yus hlub nyob ntawm yus ib sab ces ua dab tsi los yeej tsis muaj txoj kev kaj siab. Yog li ntawd hmo ntawd kuv thiaj txiav txim siab mus ntsib nws. Hmo ntawd kuv mus txog nraum no ces kuv txaj txaj muag mus hu nws, ces kuv thiaj xes hauv xov tooj mus rau nws hais tias, Paj, koj puas kam tawm tuaj nraum no es nrog kuv tham ib pliag? No ces ua cas Paj tseem xes kiag tuaj hais tias, Au, tau kawg, koj tuaj los? No ces Paj txawm tawm kiag tuaj nraum no, ces Paj txawm hais tias, Los tsev os. No ces wb txawm mus nyob hauv lawv tsev loj, wb nyob ob leeg. Lub sij hawm ntawd kuj yog lub 11 hlis ntuj ntawd lawm thiab kuj yog no no kawg lawm thiab. Wb nyob ob leeg, nws cev nws sab tes los rau kuv tuav, kuv niam cev mus tuav nws sab tes. Nws hais rau kuv tias, Ub, nej sab tes sov sov yom? Kuv hais rau nws tias, Ub, peb tes twb tsis sov los ho. No ces nws txawm teb kuv hais tias, Koj mas muaj hluav taws thiab koj mas sov tiag tiag li os. Kuv tau zaum nrog koj xwb ces yeej tsis hnov no li lawm thiab. Kuv tau hnov nws lo lus no ua rau kuv lub siab cia li qaug txoj kev hlub rau nws lawm. Nws yog ib tug ntxhais uas kheev kheev tham lus tag zog, nws hais lus zoo zoo, hais lus luag ntxhi rau kuv xwb. Kuv tau mus zaum ze nws ces ua rau kuv zoo siab kawg nkaus li lawm. Hmo ntawd wb kuj yog nyob nyob txog ntua li ntawm 11 12 moos thiab kuj nyob lig kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv thiaj tau rov qab los tsev lawm. Wb kuj sib tham mus sib tham los wb txoj kev hlub cia li loj zuj zus. Nyob rau lub 11 hlis ntawd, ces peb twb yog npam nploos ua nas hiav keej, xib hwb twb hais ob peb zaug rau peb lawm hais tias kom rau rau siab. Kuv yeej xav tias kuv rau siab kawg nkaus li lawm, tiam sis yog vim li cas kuv cia li muab ib lub siab mus tham hluas nkauj li lawm. Ces dhau mus rau lub 12 hlis ntuj uas peb tab tom noj peb caug, peb lub zos mas yog ib lub zos uas noj peb caug lig lig, lub 12 hlis ntuj dhau mus rau lub 1 hlis ntuj nplog mas peb mam li noj peb caug. Ces xyoo ntawd dhau lub 12 hlis ntuj ntawd, ces peb txawm noj peb caug xyoo ntawd. Ces nyob rau peb lub zos mas kuj yog ib lub zos loj thiab, ho nyob rau ntawm kuv tus hluas nkauj lawv lub zos ces kuj yog ib lub zos tsis loj, tiam sis kuj yog nyob deb ib ncua kev, yog hais tias yuav mus ko taw no ces yeej yog mus li ntawm ib tav su kev thiab, ho yog caij tsheb no ces mus li ntawm 4 xuab moos 5 xuab moos xwb ces kuj txog lawm thiab. Yog li ntawd xyoo ntawd noj peb caug ces kuv yeej tsis ua si haum zos li. Kuv ces caij tsheb, lub tsheb mos taus xais Suav xwb los kuv caij mus tham kuv tus hluas nkauj ntawd. Hnub xiab ib ces cov phooj ywg thiab kuv cov kwv thiab peb sawv daws mus ua si. Peb mus ces peb mus txog rau ntawm tshav pob tsis muaj neeg tuaj pov pob, ces peb txawm mus nrhiav hluas nkauj tham tim tsev, ces kuv thiaj txawm hais tias, yog cov phooj ywg yog peb mus ntawm kuv tus hluas nkauj no ces txawm yaum cov phooj ywg kuv tus npawg tub thiab cov kwv peb sawv daws mus rau tom kuv tus hluas nkauj tsev. Peb mus tod ces kuv tus hluas nkauj tab tom kwv dej los. Ces kuv tias, Paj, koj mus kwv dej los los, cas hnub no nej tsis mus pov pob? No ces Paj txawm tias, Tsam ntxov ntxov es peb tsis tau mus xwb, ib pliag ces peb mam li tuaj mus no ces Paj txawm tias, Nej tuaj ces los mus tom peb tsev os no ces peb txawm mus tom Paj lawv tsev lauj. Ces hnub ntawd ces Paj thiaj mus yaum Paj cov phooj ywg kom lawv hnav khaub ncaws Hmoob es lawv sawv daws tuaj mus pov pob. Hnub ntawd ces cov phooj ywg lawv kuj nyias nrhiav tau lawv ib tug hluas nkauj, ho kuv ces kuv nrog Paj nyob. Paj wb nyob nyob ces Paj tias mus wb mus pov pob yom, lawv twb mus tag ces wb mus pov pob thiab. Paj wb thiaj li, kuv thiaj tias mus los mus mas, twb nyob no ntev lawm thiab ces wb mus. Ces wb thiaj li sawv mus pov pob, Paj thiaj nqa ib lub pob, wb mus. Paj niam tuav rawv qaim rawv kuv sab tes. Kuv tig mus ntsia Paj ua cas luag li hnyav lub ntsej muag, luag ntxhi xwb ua rau kuv lub siab ces yeej tsis xav txog kuv cov ntaub ntawv li lawm. Thaum Paj luag ntxhi ces kuv xav cev kiag kuv lub qhov ncauj mus nias Paj xwb. Nyob rau lub tsiab peb caug ntawd ces wb kuj yog pov pob yam lom zem xauv npo. Wb kuj yog mus thaij duab sib khawm sib hnia. Wb kuj thaij tau ob peb daim duab uas zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Kuv coj cov duab ntawd los cia ces txhua txhua hmo thaum kuv yuav pw ces kuv yeej muab cov duab ntawd los saib thiab nco Paj heev li lawm lauj. Hmo twg yog kuv tsis mus ntsib Paj ces hmo ntawd kuv yeej pw tsis tsaug zog li. Paj kuj yog nyob deb ib nyuag qhov thiab ces kuv kuj tsis khoom mus ntsib Paj thiab ces tej thaum kuv kuj yog hu xov tooj mus nrog Paj tham xwb. Tiam sis txhua txhua tag kis ces Paj lawv tuaj mus kawm ntawv ces lawv sawv ntxov ntxov puag tom lawv zos tuaj. Lawv kuj tsis muaj tsheb tuaj thiab ces lawv tuaj ko taw tuaj xwb ces lawv sawv ntxov ntxov puag thaum 4 moos. Ces kuv yeej mus nyob ntawm kev tos Paj tuaj txog es wb mam mus kawm ntawv ua ke. Wb mus kawm ntawv ua ke mas zoo nkaus li txoj kev mus kawm ntawv zoo nkaus li deb kawg tiam sis nrog Paj mus ces twb tsis nco ntev li, txawm siv txog tim tsev kawm ntawv lawm. Wb mus nyob tim tsev kawm ntawv los wb kawm ntawv, Lawj Lib los yog so txoj kev kawm kiag thaum 9 moos ntawd xwb ces wb yeej sib hu xov tooj los mus sib ntsib nyob ua ke, los mus zaum ua ke, nug hais tias hnub no nej kawm vib xav dab tsi, nej kawm dab tsi kawm puas laib thiab, nej puas tau kuaj kag thiab, yeej los sib noog los nyob ua ke tas li xwb. Wb sib tham mus sib tham los ces wb txoj kev sib hlub suav hnub suav hmo loj zuj zus. Muaj ib hmo kuv mus nrog Paj nyob, hmo ntawd ua cas no no thiab wb zaum ob leeg nraum zoov tsaus ntuj nti. Hmo ntawd ces Paj txawm muab tau ob lub txiv tsawb los faib rau wb noj. Kuv thiaj hais rau Paj tias, Paj, wb noj ib lub xwb yom, wb txhob noj ob lub. Paj hais tias, Es yuav tsum noj ob lub, wb twb nyob muaj khub ces wb yuav tsum noj ob lub. Kuv tias, Noj ob lub ces yuav noj tsis qab es yog li ntawd wb ob leeg noj ib lub xwb es muab ib lub coj mus cia. Yog li ntawd Paj thiaj muab ib lub los rau wb noj xwb. Yog li ntawd Paj muab tes tau, Paj muab ntxo ib khaws. Paj tias, Koj puas qias kuv na? Kuv tias, Tsis qias a. Paj tias, Yog tsis qias ces rua qhov ncauj. Kuv kuj rua qhov ncauj, Paj muab ntim hlo rau hauv. Kuv yuav nqos, kuv tsis nqos los ntshai tsam Paj tias kuv qias Paj. Kuv cia li txiav txim siab muab nqos kiag mus lawm. Ua cas zoo nkaus li hnov qab ua luaj, kuv lub siab cia li qaug laim rau Paj lawm tiag. Kuv los ntxo ib khaws muab rau Paj noj, Paj los kuj nqos lawm thiab. Yog li ntawd wb txoj kev sib hlub tsuas yog suav hnub suav hmo loj zuj zus. Muaj ib hnub ces kuv thiab kuv tus npawg Tub thiab peb kuj sib yaum mus ua si rau tim pob tsuas. Peb mus tim pob tsuas ces kuv tus npawg Tub nkawd zaum hauv no ho wb nce mus saud, ces txawm muaj ib lub qhov zeb zoo zoo nkauj, kuv coj Paj wb mus nyob rau hauv. Wb nyob rau hauv mas cas zoo nkaus li ob leeg nyob tau kaj siab lug xwb. Kuv nim muab Paj khawm khawm mus khawm los, muab Paj xuas mus xuas los. Kuv xav hais tias yuav ua kom tau kiag zaum no, lub sij hawm no yog lub sij hawm zoo tshaj plaws rau Paj wb. Kuv thiaj muab Paj khawm mus khawm los, muab Paj xuas mus xuas los. Paj tias, Txhob ua li koj mas, koj tsis txaj muag los? Kuv tias, Yuav txaj muag dab tsi na, teb no twb tsis muaj leej twg, koj thiab kuv xwb. Paj hais rau kuv tias, Tsum mas, kuv hnub nyoog tseem tsis tau nto es kuv tseem ntshai na. Kuv hais tias, Tsis ntshai li os. Kuv muab Paj xuas mus xuas los, kuv kov Paj kov mus kov los. Kov txhij kov txhua, yog thaum twg kuv cev kiag tes mus rau hauv Paj qhov chaw mos ces Paj yeej muab kuv sab tes tshem kiag xwb. Kuv tias, Yog vim li cas wb twb ua hluas nkauj hluas nraug sib hlub tag npaum no, es tshuav txoj kev hlub no koj tseem tsis kam rau kuv thiab los? Paj hais tias, Cia koj kawm ntawv kom tiav tso, es kuv mam muab rau koj. Kuv thiaj xav hais tias, Ua li los ua li. Yog li ntawd, hnub ntawd ces peb mus ua si tsis mus tsis los li ntawd tag ces rov qab los tsev xwb. Los txog tsev ces rov qab mus kawm ntawv, mus kawm ntawv los los, thaum los tsev ces kuv yeej tos Paj, kuv yeej nrog Paj los mus tsev. Txawm los mus txog ntawm peb tsev los kuv yeej tsis mus hauv tsev li. Kuv yeej xa Paj mus kom txog puag tom tej ib nrab kev mas kuv mam rov qab los xwb. Yog li ntawd kuv xa Paj mus txog tom ib tog kev, kuv niam muab Paj rub mus rau nram qab ke. Wb niam rub mus sib rub sib rub mus rau nram qab ke, mus rau nram qhov niag tsheb kaum av, muaj ib lub pob tsag av nrad. Ces kuv niam muab Paj mos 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 Paj pob tw los av tag, Kuv twb xav tias yuav muab Paj ua kiag li cas, tiam sis ib lub siab pheej hlub Paj hais tias Paj tseem yog hnub nyoog 14 xyoos xwb es tseem hlub hlub Paj kawg. Cia kom kuv kawm ntawv tiav kiag es wb yuav sib hlub li cas los mam sib hlub. Wb tsuas yog sib mos sib mos, sib npuav, sib khawm txaus ces sawv ob tug pob tw los los av rov qab los mus lawm xwb. Los los mus txog ib tog kev ces kuv hais tias, Paj, koj mus es kuv rov qab mus tsev lawm os no ces Paj mus Paj ho kuv rov qab los tsev lawm xwb. Ces wb txoj kev sib hlub, sib khawm sib nwj ces tsuas yog txoj kev nco ua hnub ua hmo lawm xwb. Ces hnub thiab hmo dhau los mus, thaum lub sij hawm lub ob hlis ntuj ntawd peb kuj yog sib tw xeem neeg hiav keej lawm. Xyoo ntawd ces kuv cia li xeem tsis yeej kuv cov phooj ywg lawm lauj. Kuv tsuas yog tau thib peb lawm xwb. Muaj ib tug phooj ywg ces nws tau thib ib lawm, kuv ces tau thib peb lawm xwb. Ces xyoo ntawd ces kuv lam nrog lawv mus xeem ntawv xwb, kuv lub siab ces yeej tsis nyob nrog kuv cov ntaub cov ntawv li lawm. Mus xeem ntawv ces mus xeem tom Mws, ces kuv kuj poob rau tom Mws lawm thiab. Ces kuv xav hais tias txoj kev kawm tsis tseem ceeb, qhov tseem ceeb ces yog yus txoj kev sib hlub xwb. Kuv muab xav li no ces ua rau kuv kawm tsis laib ntawv li lawm lauj. Ces xyoo ntawd kuv tsis tau neeg hiav keej, kuv kuj yog kawm tag lawm thiab. Paj los kuj kawm tag rau mos neej. Ces xyoo ntawd ces Paj cia li khiav tuaj mus rau nram nroog, tuaj mus ua hauj lwm. Ho kuv ces kuv kawm tag mos xya ces kuv yuav tuaj mus xeem ntawv nyob rau hauv nroog. Paj ces Paj khiav tuaj mus nrog Paj ib tug niam tais lawv nyob, Paj mus ua hauj lwm. Kuv tsis paub hais tias Paj ua hauj lwm dab tsi li. Kuv noog Paj los Paj hais tias mus ua hauj lwm es los kaj tus ua fais fab tej ntawd xwb. Paj kuj tsis qhia tseem ceeb rau kuv li thiab. Paj kuj tsis thaij duab xa los rau kuv saib kom kuv paub hais tias Paj ua hauj lwm li cas li. Kuv lub siab ces caum Paj xwb, kuv ntshai tsam Paj mus ua tej yam tsis zoo, Paj mus ua hauj lwm rau hoo ngas los yog Paj mus ua hauj lwm dab tsi li. Ces nyob rau xyoo ntawd peb kuj yog sib tw xeem hauv mos xos thiab. Xyoo ntawd ces peb xeem tag ces xyov yog vim dab tsi ua li cas kuv lub siab cia li caum Paj xwb, kuv lub siab tsis npuab ntawv ces xyoo ntawd kuv cia li xeem tsis laib, kuv cia li tsis tiv hauv mos xos. Ces kuv chim chim siab, Paj los zoo nkaus li Paj tsis hu xov tooj rau kuv li, kom thaij duab xa tuaj saib hais tias Paj ua hauj lwm li cas los Paj yeej tsis xa li. Yog li ntawd kuv thiaj dag, kuv thiaj hais rau Paj hais tias, yog hais tias koj saib kuv tsis muaj nuj nqis li ces cia wb txhob sib tham lawm es nyias mus yuav nyias ib tug. Cia Paj mus nrhiav Paj ib tug uas Paj hlub hlub, cia kuv mus nrhiav kuv ib tug uas kuv hlub hlub. Thaum kuv hais kuv lo lus no tag rau Paj, Paj los yeej mob siab rau kuv kawg nkaus li. Paj lub kua muag ces yeej ntws si xwb, kuv yeej paub hais tias Paj yeej hlub kuv heev li. Tiam sis kuv tsis paub hais tias Paj mus ua hauj lwm nyob rau qhov twg, tiam sis Paj mus ua hauj lwm nyob rau hauv ib lub hab kas las u kem uas mus hliv npias rau cov uas thaub kej muaj nyiaj lawv haus. Ces Paj tsis qhia kuv li. Ces muaj ib hnub kuv thiaj yaum kuv tus phooj ywg kom wb caij tsheb cav tuaj mus saib Paj. Wb tuaj mus saib Paj ces tuaj mus txog rau ntawm Paj lawv tus niam tais. Ces wb kuj noog lawv hais tias Paj mus dab tsi lawm no ces hais tias Paj mus hauj lwm lawm. Es twb tsaus ntuj es Paj ho mus hauj lwm dab tsi no ces pab mus ua hauj lwm nyob rau tom lawv lub hab kha la ua ke puag tom ntug kev nkhaus tod no ces thaum kuv paub kiag hais tias Paj mus ua hauj lwm hliv cawv rau cov thauj kej haus li ntawd, kuv lub siab mas mob ib zaj dhia tig toog. Thaum wb mus txog rau tom lub lab npias, pom Paj hnav lub ris saum qaum hauv caug ncej qab mas dawb paug xwb. Paj ces hliv npias luag ntxhi rau cov thauj kej haus xwb, ua rau kuv lub siab mas dhia pig poog mob kawg nkaus li. Kuv cia li nkag hnav mus rub zog Paj tes los hais tias kuv muab Paj npuaj kiag plhu ib teg. Koj tsis qhia kuv vim yog koj tuaj ua hauj lwm qhov no xwb puas yog? Paj hais tias, kuv tsis muaj ncauj kev mus kuv thiaj tuaj ua hauj lwm li no tiag. Kuv tuaj ua hauj lwm li no es ho txhaum koj qhov twg na? Kuv tsuas yog tuaj ua ncaj ua ncees xwb, kuv tsis tau tuaj ua liam npaum qhov koj xav. Paj kuj hais li ntawd rau kuv. Ces kuv chim siab heev, kuv cheem tsis tau kuv lub siab li, kuv xav muab Paj ntaus kom es zoo kuv lub siab xwb, tiam sis mas kuv chim dhau ces kuv tus phooj ywg hais tias, npawg, los wb mus tsev xwb os, saib zoo nkaus li neb tsis muaj a lus zoo li ces los wb mus tsev es ob peb hnub mam rov qab tuaj dua. Ntawd ces wb cia li los mus tsev lawm xwb. Wb los mus tsev ces ua rau kuv chim chim siab kawg nkaus li, kuv xeem tsis tiv hauv mus xaus Paj los Paj khiav tuaj mus ua hauj lwm, tuaj mus ua poj laib, tuaj mus ua hauj lwm xawj hauv hab a ham hliv npias hliv dej hliv cawv rau lawv haus lawm xwb, Paj los tsis los mus kawm ntawv. Twb yog lub cuaj hli lawm, kuv hu xov tooj rau Paj hais tias kom Paj los mus kawm ntawv los Paj yeej tsis kam los mus kawm ntawv li. Ces ua rau kuv mob mob kuv lub siab ces kuv cia li hais tias, Paj, ntawm koj thiab kuv wb ces tsis txhob sib tham lawm zoo dua. Kuv hais lus li no rau Paj ces Paj los yeej hlub hlub kuv, Paj ces quaj kua muag ntws si xwb. Kuv pheej hais lus li no tas li mus rau Paj xwb ces cia li ua rau Paj lub siab hloov mus lawm. Paj cia li mus nrhiav tau ib tug hluas nraug Paj tham ces Paj thaij nkawd nyob ua ke sib nwj sib hnias xa duab tuaj rau kuv saib ces kuv los mob siab heev. Kuv ces lub siab puas tag. Xyoo ntawd xeem tsis tiv hauv maum xaus thiab tu siab kawg nkaus li ces kuv cia li tso tseg txoj kev kawm, cia li tsis kawm li thiab. Kuv cia li ua ib siab mus ua hauj lwm nyob rau hauv ib lub hab kho tsheb. Kuv niaj hnub mus kho tsheb xwb. Paj ces niaj hnub nrog Paj tus hluas nraug nyob luag ntxhi. Tsis ntev tom qab ntawd Paj nkawd cia li sib yuav lawm. Kuv ces niaj hnub mus ua zog kho tsheb nyob ceb muag zees hauv lub lab kho tsheb xwb. Niaj hnub no ces kuv tseem kho tsheb os kuv tus hluas nkauj. Ho nyob li ntawm koj ces twb mus ua lub neej lawm, es niaj hnub no koj mus ua koj lub neej li cas lawm? Koj puas tseem nco txog kuv thiab? Nyob li ntawm kuv ces niaj hnub mus ua qhev, niaj hnub nco txog koj, noj nrog kua muag xwb os. Es tiam neej no ces ntshe yuav nco nco kom txog hnub kuv tuag kuv li os wb txoj me kev sib hlub. Paj los tsis hnov Paj moo li lawm ces kuv cia li ua ib siab li lawm ces txog hnub no mob mob kuv lub siab es kuv thiaj li muab xa nroos tuaj mus rau saum huab saum cua no txhua leej txhua tus tau mloog. Yog thaum nej tau mloog lawm nej muaj txoj kev sib hlub, lub sij hawm nej sib hlub, kav tsij sib hlub kom txhij kom txhua, es txawm tsis sib tau los thiaj tsis mob mob siab nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces leej txoj dab neeg leej kuj muab hais los tso tseg li no rau kuv xwb ces kuv muab hais los tso tseg li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej txoj kev sib hlub, nej yuav hwm, nej yuav sib hlub mus kom kawg, nej yuav sib yuav es txhob tso ib tug tseg thiaj tsis ua rau mob mob siab ib yam li leej thiab. Ua tsaug los sib ntsib li no xwb es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaus.